Inchuga ya mwisho. Your Excellency, incoming President Mheshimiwa Matiang'i, these are your boys. Ya kebeke buna kere. Haya, nikisema one term mpaka Ruto asikie one term. Abanto baria bare megari moturigeretie aa no more amo naintwe. Ensari manche goteba one term, one term, tokoroka boka igoro iga one term, one term, one term. Eh, kwa majina naitwa Mheshimiwa Ensari Mache, Mheshimiwa Super Senator, senator wangu kutoka Kisii, asante sana kwa sababu ya kunipatia nafasi na kunitambua nizungumze mbele ya rais. Njasa mareta gakuru kwa Mheshimiwa Ensari Mache nyuma tarakwana nkorumbere ngori yane ya siringi 300 ngwande family obotu bwesukuma mosimike kegano bokwama seta antu n'abantu abaremi naende na amachuma aria nkobande siringi 100 erinde bagakora egasi engiya ya okobera ase omogaka iga aria. Na egento kende kia omoerio abanto baminto nkorwera ande na omwesimiwa Matiang'i siringi 100. Mogwancha amo ndwere omwesimiwa Fred Matiang'i siringi 100 iga iga? Inche na Ensari Mache igo nkoboria obochumba aria Nyaribari chache igo nkwendia epikipiki aria Menyingwa main stage. Nyasae omonto arinete chibesa akamoa chisemi na obong'aini ninche. Inche igo nachagete korora Matiang'i kare president atararwa nonye mumbu. Maandamano atarachaka, ngachaka gwonchokana kera amatanga ingoteba, Egento Matiang'i, egento, egento Matiang'i. Ntagete goteba egento, egento Matiang'i, egento, egento. Osoro noigwete? Egento. Saijana noigwete? Egento. Omwesimigwa Sibu noigwete? Egento. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama jamii ya Kisii, vijana wote, wamama, wazee na watu wa bodaboda, tumesema ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Rero botuko ki naraire bogochia gokia tiga nkwane ng'ana eyomo nkore iga, Omwesimigwa Kalonzo Musyoka nang'akere esimi, ontebie ensari mache. Intwe omonto oroche orabe president, iga akorokwa Omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Ginkirete iga naende nanye konyora nakerwe na Omwesimigwa Gachagua, ontebie na Omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Bono Bwichiri Wamalwa naye nabo nkanyete iga ng'akere antebie egento Fred Okengo Matiang'i. Abanto bonsi pi, baria bonsi pi nonya baria ba Omwesimigwa Nyamoko, intwe aye nomwana ominto. Ekero tokwenda bware nomanyete ng'aki togotebwa nomosacha okorwana esegi eyemo, twere tweyake amanyinga. Amanyinga naria ogochia korwania omwana omino. Kore moino aria, aye ng'aki Ruto agoteba na ere endege ya Matiang'i teimoka igoro mokani aye endege teimoka igoro. Omongwana oyo ominto Fred Okengo Matiang'i, kero nangosoma Otamba, akagera esukuru yaito ya Otamba etang'e koira mwana university, the first time ekaira omwana univer. Esukuru eyio twakaigure Alliance, Kereri Girls, chisukuru naende chionsi binchi koira abana university. Kero arenge amang'ana ya amang'ana ya atenete amang'ana ya ya ebinto bia usalama yaito, amang'ana aya ya goakwa amasasi amagoro, banto baito mbangoakwa masasi magoro. Ntochi gwancha omwesimiwa Fred Matiang'i akonye ense yaito. Mbarenge amo naintwe bagoteba omwesimiwa Matiang'i bieka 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 bieka. Mbuya mono God bless you omweshimiwa. Nsarimache.